السلام عليكم، مرحبا بكم حبيباتي، واش راكم؟ جيسبر تكونوا كامل بخير ان شاء الله وبصحه جيده. نرحب بكم في قناتكم ابداعات صابرينا كرياتيفيتي. اليوم غادي ندير لكم دو سوان على فوا في une seule vidéo. Donc un gommage et un masque parce que chaque fois نديرو un gommage غادي نفتحوا les portes, donc لازم نعاودو نغلقوهم avec un masque, c'est obligatoire. Donc اخترت ندير deux soins dans une vidéo. Donc كاين اللي طلبوها مني بيسك العيد غدوه ان شاء الله، اللي نتمنى لكم عيد سعيد وتسعيدوا ان شاء الله بالصحه والهنا. Donc هاد les deux masques c'est des masques les deux soins pardon c'est des soins naturels avec des produits اللي نسيبوهم في الدار في اي دار كما نقولوا، ماشي حاجه اللي ما كايناش ولا دونك اللي نطيبوا بهم، ولكن حنايا ما نعرفوش باللي ils sont très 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 importants في l'univers de beauté. Voilà, donc تابعوا معايا les deux recettes ومرحبا بكم. Donc pour le gommage au café, on aura besoin d'une grande cuillère de café تاع القهوة ou une grande cuillère تاع زيت جوز الهند. اللي نستعملوه هنايا زيت جوز الهند طبيعي ونقي pur naturel coconut oil, huile de coco. هذا هو اللي نستعملها، تسيبوه عند لا فارماسي. Donc غادي نقول لكم les bienfaits تاع le café. Il est riche en vitamines et en antioxydants. Il permet de débarrasser la peau de ses cellules mortes. دونك ينقي لنا كاع لابو تاعنا وينحي لنا هادوك المسامات لي سيلول مورت et il affine notre grain de peau. Donc يرجع لنا لابو تاعنا très très fine et au toucher soyeux. Voilà, appliquer le miel en massage circulaire. لازم غير en plus de ça il يكون غير بالعقل parce que la peau du visage est très sensible. وملاحظة هذا le gommage مليح pour les peaux normales à mixte ou même pour les peaux acnéiques et sensibles. مليح تقدروا ديروه عادي. ومن بعد laissez poser 1 ou 2 minutes. لازم تخلوه واحد دقيقة ولا دقيقتين قبل ما كي تكملوا لو كوماج تاعكم، خلوه واحد دقيقة ولا زوج قبل ما تغسلوا. bien évidemment il faut rincer avec de l'eau tiède. Le café il éclaire notre regard, et les yeux تاعنا يبانوا vraiment éclairés, et même ينحي les cernes et les yeux fatigués، يرجع لهم شغل، يرجع le regard تاعنا مليح بزاف. دونك كي نحو لنا les cernes ما نبانوش fatigués ونبانو vraiment bien et en bonne mine. Voilà. Donc هادو هما les bienfaits du café. Donc comment on va procéder. Donc تشوفوا طريقة سهلة بالبزاف. Donc l'huile de coco غادي نديرو عليه القهوة تاعنا et on va mélanger على d'un pinceau. pardon. هذا هو اللي غادي نستعمل به، هذا البانسو اللي غادي نابليكي به في لابو تاعي. comme ça. واذا عندك اختك في الدار ولا تقدري ديري هاد لا كونتيتي، ولا اذا تبقى لك ديري لها بابي فين وخليها عادي، تقدري تعاودي تيليزيها. et هاد لو gommage on l'applique 1 à 2 fois par semaine مليح بالبزاف. donc من بعد vous allez appliquer comme ça sur la peau et même الريحه تاعو هاد لو gommage ريحه تاعو تهبل هايله. et vous allez faire des massages comme ça circulaires dans tout le visage, et même في les cernes. donc même في les cernes ديروا لهم باسكو راح ينحي لكم لي سيرن، ولكن بالكو يدخل لكم في عينيكم. ديروا في لي سيرن مي فات اتونسيون. فوالا دونك ديروا هكا ومن بعد رايحين تغسلوا، تخلوه قبل 1 à 2 minutes comme ça posé ومن بعد تغسلوا. دونك هذا هو لو gommage. ابري دونك نروحوا للماسك.
Après هنايا pour le masque on aura besoin d'une grande cuillère de miel, de préférence يكون le miel تاعكم يكون pur. Voilà. On aura besoin aussi d'une petite cuillère de yaourt nature. yaourt nature اللي يكون عندكم yaourt طبيعي و une cuillère صغيره تاع الكركم اللي هو الكركم. دونك الكركم نطيبوا به على بالنا باللي مليح في الطياب تو ميم على بالناش aussi باللي عنده دي bienfaits vraiment ملاح بزاف pour la peau du visage parce que le curcuma il est connu depuis longtemps pour ses bienfaits sur la santé, que ce soit neklo ou l'indirouh, puis la poterna. Il contient une grande quantité d'antioxydants et aussi un anti-inflammatoire. Donc, les deux propriétés, ils sont fondamentaux dans l'univers de beauté. وحنايا نشوفوه برك في الكوزينه وما على بالناش mais vraiment il est vraiment efficace pour la peau. D'ailleurs, dans de nombreux produits commerciaux, ils يستعملوا le curcuma. En plus, la tradition les femmes indiennes قبل ما يتزوجوا دايما يديروا ils s'enduisent deux pattes de curcuma من راسهم حتى لرجليهم قبل المارياج تاعهم afin d'obtenir une très belle peau possible avant leur mariage. Donc le curcuma معروف بالبزاف مليح فيه بزاف les bienfaits. Donc il permet aussi de réduire l'inflammation, par exemple les poches sous les yeux اللي عندهم les poches sous les yeux les cernes هذوك اللي يجوا فريمون كبار بزاف حتى يديروا لهم les poches مليح بزاف الكركما ليهم. Il égalise le temps, il aide à égaliser le temps, il va unifier votre teint, il comme un très joli éclat et comme rayonnante, voilà, il donne un effet rayonnant à la peau. Ou tani, il estompe les taches pigmentées, il est vraiment بزاف حمقين في la peau تاعنا et il améliore aussi les problèmes cutanés comme l'acné et l'eczéma. Voilà, il règle les problèmes تاع الحب الشباب والإكزيما. Donc curcuma بالبزاف مليح ديروه وبلا ما تخافوا surtout pour les peaux sensibles. أنا من عندي ننصحكم ديروا هاد الماسك مليح بالبزاف. Donc كيفاش غادي نديرو ديريكتومون نخلط لو ياغورت ناتور هنايا مع لو ميل ونزيد فوقهم لو كركما هذاك ونخلطهم et je vais laisser poser واحد le 15 à 20 minutes. واحد 15 à 20 minutes نحطها في لابو تاعي ومن بعد نغسل à l'eau claire et tiède. Voilà, donc تخلطوا bien بهذه الطريقه. En bas, vous allez l'appliquer comme un masque. كما قلت لكم الا قعد لكم تقدروا ديروا بابي فين وتخلوه في الفريجيدير. هذا باكون تخلوه في الفريجيدير ماشي كيما تاع القهوه تخلوه برا عادي. دونك ديروه كوم ان ماسك وتخلوه ينشف واحد 15 حتى ل 20 دقيقه قيس ما تشوفوا باللي راه ينشف وراه يجبد لكم في لابو تاعكم يبقى فوزيتي غير لابو. هنا تعرفوا باللي خلاص تنحوه ويكون وجهكم هكا يشعل ان شاء الله قبل العيد. وهذه هي هذوما زوج الوصفات اللي بغيت نوريهم لكم. ان شاء الله يعجبكم وان شاء الله تجربوهم وتخلوا لي تعليقاتكم الشابه والتفاعل تاعكم اللي فريمون يطلع لي المورال كما يقولوا. دونك خلوا لي لي كومونتير تاعكم en bas de la vidéo et je vous invite à vous abonner si ce n'est pas déjà fait. نرحب بكم في قناتكم، هذه راهي قناتكم ومرحبا بكم معنا في الفاميليا. ونقول لكم صحة عيدكم ونحبكم بالبزاف وتهلاو في روحتكم وان شاء الله تعيدوا بالصحة والهنا. و je vous fais de gros bisous et à la prochaine vidéo ان شاء الله. مع السلامة.